Shalom, horas marihita damang dai nandong asapor siyaw, pasuk pang musiro tau guru kong gope papa dia cara jepek alay maripola. Ador so pinatol hasatan debata jumolo hita matanya. Debata jahuba para sirona sumuru molati basa rohanami dia surham. Naik tumangion hatam hami Tuhan. Buka pro haru pikiran nama sama mula marporbi hatam. Di bagasa Yesus matanya kami. Amin. Hita damang dai nandong asapor siyaw, hatani debata di hita. Imana tersurat di Yesaya bidul 55 ayat 6 sono madero bisi. Sai lului hamu ma Jehovah bisa tarbahe dope jupang ibana. Jo hamu ma ibana bisa jonok dope ibana ido anggo sahana. Di titik ko si Yesaya do di tonga-tonga ni bangsa Israel asa dilului ma Jehovah. Ay na tarbuang do na sida di habang Babel na mangadopi parsorio do na sida di bagasang ulunay alani do di pahingok si Yesaya lului ma Jehovah. Ay hola Jehovah de matado na mangurupi na sida jala ido na di hati dakon na paluahon o puna sida siat habuangan sian tano mesil laho tutano kanaan jala ido na ning dohonon na ay uju ditinggal hon bangsoi Jehovah uju marbalik na sida sa Jehovah jala mangulahon aka hajahaton naso di halomon ni rohan dewata tertabam mana sida di habuang Babel alani ido ikko luluan nasida ba Jehovah jala dung dilului nasida Jehovah dung manul sole nasida di hahurangan nasida di pakai tiki ujung mangulu dope nasida malua manasida sian habang Babeli jala dapotan asirohan di dewata hita karong asahapor sa songoni do nang nguluta sinuai ikut talului do Jehovah di bagasang nguluton bica bui do be bica narok tiki di leho dewata di hita bertobatlah berubahlah dari hidupmu mencari Allah di mana kita mencari Allah di bagas joro ni dewata di akka partangiangan parsaoran jalagano pari di bagasa tangiang marhiti nama jahatan di debata mangalului Jehovah ido di dok akama kenang di Matius onom ayat 33 saya jumolo malului hamu harajon di debata do hati korana dungita bahonon nama kau dek hamu ternyata kita harus lebih dahulu mencari kerajaan Allah mangalului debata dungita bahonon nama salut unang lupa hita gabe lalap kita mangalului akka arta portibon gabe lupa hita martuhan hape saluhu na asini roha pasu-pasui sia debata adu ita jalo dangan dong ala digugut tak kama kenang sudena akka pasu-pasu sia debata atong tui siru hita tama mangalului Jehovah tu debata Jehovah ai batik parjolo ido audo Jehovah debata ninna debata dang jadi maraku pa wano mo debata dang jadi maraku dang gabe ta dua ho debata gabe portibion tasoba HP debata talupahon ikut holat debata adu talului di bagasang luton taingok mayak kama kenang asana putan asiroha hita bisa terbahe dope jauh hamu mai bana bisa jonok dope ta jauh ma warna molo nung atau sosata molo dang harung bitik kita dang harung belapatanta alani bisa boy dope hita mangulu di leo debata talului ma Jehovah tadi koma aka haulumun aka hajahatun na di portibion asa Roma hita tu adupan di debata mari kita datang kepada Tuhan dialah sumber kehidupan molarok aka parsoriata aka makanan molarong aka persoalat molo hona PHK hita molo marsahi hita molo berdampak COVID-19 di bagasang uluta sotung lupa hita mangalului debata molarok di hita sotung lupa hita mangalului debata pasangapo debata jala marbagi tu akadongan nahurangan alani taingok holat debatado naro tuk baluahu kita bangsa Israeli dung manol sole na sida dung ro na sida jojo tu debata balua na sida hita pe molo ro hita tu debata jojo tu warna mangido pangurupio sayana saya na urupan di debata kita ido benerok hata ne debata saya mangarana pido mataku do pakado sia dia do pangurupion hola sia debata Jehovah do pangurupion kita mari kita memohon bantuan pertolongan dari Tuhan saja karena Tuhan Maha Kasih. Amin. Matanya kita. Debata Jehovah para surah idu tutu Tuhan. Hujo hani do war muganu pari ganu tiki. Ai tung macai basaro Tuhan mangaleo saluhut nanarko di bagasang ulun amin. Alani bica tarbahe dope Tuhan. Bica jonok dope hodi kami. Alani ku bertobat mahami muba mahami siapa ngalau narubi aka hahulunguni hahudarani naeng homa husopa hami Tuhan. Hulului hami ai homa hulului hami jumolo dungi tabahonon na mudo sudi akan ariko di bagasang ulun nami Tuhan asiro ham Tuhan balua hami sian hagugutani asa totong marlas ni roh hami mamuji pasangapu
Tongasi roham Tuhan urupi kami, pargui kami, bagasa Yesus Kristus martanya kami. Saya sahak nomor ham. Amin. Horas, horas.